Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 8. Di sini kami akan memainkan peran tentang batuk efektif. Saya Istiazatul Aryakia. Di sini saya sebagai perawat 1. Saya Haryatun Nusana sebagai perawat 2. Dan saya Kristiana Dwi Alfianti sebagai pasien Nyonya X. Berikut adalah video roleplay dari kami. Perkenalkan, saya Istiazatul Aryakia dan rekan saya. Kenalkan Bu, saya Haryatun Nusana. Di sini kami perawat yang berjaga pada siang hari ini ya Bu, dari jam 2 sampai jam 9 malam. Ibu, di sini kami akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Ibu. Gunanya untuk apa sih? Untuk menurunkan secret pada ini tenggorokan Ibu, biar itu apa? Kalau bernapas tuh lancar gitu, biar nggak batuk-batuk lagi. Jadi nanti tindakannya sekitar 5 menit saja Ibu, tempatnya di sini. Mohon kerjasamanya. Apakah Ibu bersedia? Iya. Nanti pertama kami akan memberikan contoh kepada Ibu bagaimana batuk efektif yang benar. Nanti Ibu bisa melakukannya sendiri. Nanti teman saya akan memperagakannya, Ibu bisa menyaksikan. Apa Ibu sudah mengerti? Iya. Jadi sebelumnya mari baca basmalah sama-sama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, Ibu bisa memperhatikan teman saya akan mencontohkan bagaimana batuk efektif. Yang pertama, Ibu bisa tarik nafas dalam, tahan 3 detik ya Bu. 1, 2, 3, dikeluarkan melalui mulut secara perlahan. Kemudian bisa diulangi lagi. Nanti saya akan memberikan tempat untuk ini Bu. Bagaimana Bu? Apakah Ibu sudah mengerti? Baik. Ini Ibu sudah siap ya? Enggak, tolong ambil tempat sebelumnya serta air angetnya. Ini buat secretnya, dan ini air untuk nanti diminum setelah secretnya keluar. Baik, Ibu bisa mengikuti instruksi dari saya ya. Seperti yang tadi sudah dicontohkan oleh rekan saya. Yang pertama, Ibu bisa tarik nafas dalam, tahan 3 detik, 1, 2, 3, keluarkan melalui mulut. Sekali lagi Ibu, tarik nafas dalam, tahan 3 detik, 1, 2, 3, keluarkan melalui mulut. Ini yang terakhir, Ibu bisa membatukkannya ke tempat ini ya. Tarik nafas dalam, tahan 3 detik, 1, 2, 3. Ibu ini di sini. Ini Bu, sekarang ada minum airnya. Sudah selesai. Terima kasih. Jadi ini diskusinya ya Bu, bisa terdengar. Baik Bu, bagaimana setelah dilakukan batuk efektif, apakah sudah merasa lega? Sudah sedikit lega. Baik, berarti sudah mendingan ya Bu? Iya, sudah. Terima kasih. Karena tindakan sudah selesai, mari baca hamdalah bersama-sama. Ibu, tindakan sudah selesai, mari baca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah. Video kami semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Lily was a little girl, afraid of the big wide world. She grew up
within her castle walls. Now and then she tried to run, and then on a night with the setting sun, she went in the woods away, so afraid.